¿Qué tal? ¿Cómo andamos? El día de hoy vamos a reaccionar a Kaboom. Este es un performance más que nada, pero vi que se hizo como muy famosita la canción, entonces supongo que era como que relevante. Esto es parte del segundo full álbum, si no mal recuerdo, que se llama Reboot. Ajá, segundo full álbum que se llama Reboot, con un total de, me imagino que 12 canciones. 10 canciones, un total de 10 canciones. De aquí salió Bona Bona y también está la de los T5, me parece. Y pues nada, esto es un performance video, no tengo mucho que juzgar aquí, entonces pues nada. Creo que no tengo nada más que decir más que recuerden que estas reacciones son grabadas totalmente en directo, si quieren venir, que reconozco esto más que bienvenidos, y pues esta es mi opinión personal, puede que me guste, puede que no, a pesar de que es un grupo que me guste. Y pues nada, vamos a ver qué nos trae Treasure con Bomb Kaboom Version. Can you hear my heartbeat? 밤이 밝혀질 순간 바라봐줘 내 눈만 빛이 나는 네가 내 맘에 자꾸 불을 붙여 헤매나 난 항상 너를 보면 빨라지는 심장의 속도 몸이 너에게 반응하네 Gotta spark the fire really kaboom Hey, can you hear my heartbeat? My heart is like boom, bada bam bam throwing my heart at you but 약간 boom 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 you're my love I just feel me now I want you baby ooh you make me crazy now my heart is like boom bada bam bam throwing my heart at you but 약간 boom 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 you're my love I just feel me now I want you baby ooh I'm running to you baby want you to love me tonight my heart is like boom bada bam yeah okay just love me like that but 약간 boom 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 더 크게 더 세게 I just feel me now I want you baby ooh you make me crazy now my heart is like boom bada bam bam okay just love me like that but 약간 boom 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 더 크게 더 세게 I just feel me now I want you baby ooh I'm running to you baby want you to love me tonight Ujú. Le hace el del desfibrilador, le menea la pata. La rola me gusta, la rola me gusta, me parece una canción bonita. Eh, yo solo tengo una pregunta y es, o sea, en general, a la YG en general, ¿no? ¿Por qué raperos sobre todo, sus raperos sobre todo, como que se encasillan muy bien en ser raperos? Como que se ven bien chacales, todos se ven bien acá del bajo barrio de Estados Unidos, no sé, se ve medio raro. O sea, se ve cool, tienen un estilo muy cool todos los raperos de la YG. Y siento que es algo como muy característico de la YG, entonces me gusta. Nada más pregunta. La canción me gusta, no es solo como un dance version, sino también tiene como estos momentos donde los vemos a ellos, a sus caritas, momentos como más aparte. eh, me agrada, me gusta. Es un dance version, no tengo mucho que juzgar, el trabajo de cámara es bueno, no tiene nada impresionante. Todos tienen unas cadenotas. Todos tienen unas cadenotas. Los ovnis son lindos, él me parece lindo. No sé quién sea él, pero él me parece lindo. Pero mi bias de aquí claramente es este muchacho bello llamado Yoshi. Em, él me gusta. ¿Qué calificación le doy a esto? Pues esto es un B6, no puedo decir mucho. Pero yo creo que es un 9. 9. Me gusta, I like it. No creo que sea lo mejor de Treasure, pero me gusta. No me he escuchado este álbum, es decir, me lo debo, la verdad. Y pues nada, creo que no tengo nada más que decir, así que nos vamos.